yang sama untuk tameudoa ala kadar. Artinya, nyoe dukungan penuh daripada pemerintah dan dukungan penuh daripada geutanyoe mandum. أجمعين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه. Yang kami muliakan pada hari ini, Bapak Geuchik Desa Bapak Geuchik Mahareuleut, kemudian yang mewakili, alhamdulillah. Yang sangat kami muliakan, Bapak Camat dari kecamatan, baik Kecamatan Ara ataupun Muara Batu, kemudian ataupun Kecamatan Sawang, ataupun Kecamatan Banda Baru, alhamdulillah, bahwa saya dari Badan Penyuluh Pertanian dari kecamatan, nyang keuh inan teumpat geutanyoe teumanyong bertani, yang sangat kami muliakan seluruh staf beliau yang telah hadir semua. Dengan singkat yang kami muliakan kepada Bapak Dewan Pertanian. Nah, Pak Grup. Teuma baru buklam kirim Pak Ketua. Teuma hana pun tidak baca dah. Kemudian akan mantong sebagaimana pendapat ureueng. Ya, mungkin bunoe hana meudeh, bunoe mukadimah. Teuma nyoe diizinkanlah oleh droen mandum-mandum untuk lôn peugah hai tentang untuk meningkatkan ekonomi, ya. Teuma lôn kon pakar ekonomi, tapi jeuet lôn buktikan. Dalam 2 thon nyoe lôn bloe jampli di lokal nyoe. Dari yum 95 sampoe yum 16 ribèe, 7 ton ataupun 10 ton melebihi, tomat, jagong, kemudian reuteuek, bayam rumpun dan sebagainya, ada nama hasil bumi dari ureueng droe teuh. Saboh M leubeh, Pak. Man bèk tanyong péng nyan na lam kèe lôn. Meunyoe bak buku na, Pak. Man bèk lôn peuleumah buku nyan. Tapi terbukti. Uroe nyoe. Ilôn ka hana geuyue lé Pak Geuchik nyoe mungkin di luwa agenda. Meunyoe filem ipeugah hana lam skenario. Tapi bak uroe nyoe lôn pakat dan lôn ajak kepada geutanyoe mandum. Baik lôn sendiri, lôn petani kon petani sukses. Tapi 100 juta ka lôn peuhabéh péng ngon yum campli. Ngon yum jagong. Ya, teuma hana lôn yue patéh bak droen. Nyoe kacang ka tapula, jagong ka tapula, tapi beuseurentak. Meunyoe ka neupakam nyoe beuseurentak, kenapa? Meunyoe sigoe tapula, sigoe takeureuja, sigoe tapanen. Nyoe ngon singkat nyoe sapan pula. Jadi dengan hal lagèe nyan, hama pun jeuet tapinah. Ya, hai meuseue tameudoa bak Allah dengan beureukat khanduri uroe nyoe beujiôh bala, beugeubri rezeki. Kemudian dalam hal nyan dengan berkat persatuan dan kesatuan geutanyoe. Nyoe beunijak até adat ukeue meuseue hana. Tradisional. Hana meucéh ngon moto nyan meuseue sigoe. Ngon aki tatulak, pokok jih hasil beuitu-beuit. Meunyoe gohlom tateumeung, bèk tapeuleueh. Meunyoe neutanyong rumoh lôn uroe nyoe na rayeuk, hana rumoh bantuan Pak Geuchik gampông Baitul Makmur geujok keu lôn. Tapi lôn buktikan pernah lôn mat péng ka leubeh kureueng 1 miliar leubeh. Hana leubeh patéh. Bak lôn bloe-bloe campli, lôn bloe tomat. Nyan ban hasil bumi, teuma bacut karena na Bapak Dewan, na Bapak Caleg nyoe mungkin untuk meurumpok mandat nyoe jeuet sampaikan lôn kepada Menteri Pertanian yang bahwa harga distabilkan di pasar. Lôn mukat, Pak, di pajak bulan depan. Itu lah ribèe setengah bunga, 10 ribèe setengah. Bereh, katanya. Memang kalau punya ni, uji coba pada dia kan. Tahan banting, puhan, pui po temeh, pui po klep. Tapi dia berjalan terus, Pak. Hana laba ada karena, laba ada kering, mana orang. Tapi tetap dia bloe, Pak. Tanjung Malang, kemudian. Sallallahu alaihi. Kecil benda, ada tu kecil benda.